pues sería muy bueno que rectificaran, porque son momentos de definiciones y ojalá y apoyaran la reforma eléctrica. Eso ayudaría más que 1000 pronunciamientos de que son revolucionarios, de que son demócratas, de que son centristas, hechos, no palabras. Y sí estamos viviendo momentos de definición, porque en el caso de la reforma eléctrica, votar en contra de la reforma eléctrica es votar en contra del pensamiento y de la acción que llevó a la práctica en su momento Adolfo López Mateos, del PRI, que nacionalizó la industria eléctrica. Esto ni siquiera es nacionalizar la industria eléctrica, que se les está dejando a la iniciativa privada el 46% del mercado.